It's like love at first sight to me. There's so many reasons to be alive. Just one more day, I wanna feel alright. So many plans that could be realized. Just give me one more day. There's so many reasons to be alive. Just one more day, I wanna feel alright. So many plans that could be realized. Just give me one more day. So many reasons to be alive. Just one more day, I wanna feel alright. So many plans that could be realized. Just give me one more day. There's so many reasons to be alive. Just one more day, I wanna feel alright. So many plans that could be realized. Just give me one more day. So many reasons to be alive. Just one more day, I wanna feel alright. So many plans that could be realized. Just give me one more day. So many reasons to be alive. Just one more day, I wanna feel alright. So many plans that could be realized. Just give me one more day. Thank you. 215 минут, 12 гигов и безлимитная музыка. И больше ни за что платить не собираюсь. Тариф «Павлик». 215 минут, 12 гигабайт и безлимитная музыка. Настрой свою йота и плати только за то, что тебе нужно. Looks like love at first sight to me.